Orton Chirwa anakhala ku ndende 11 years pomunamizira mlandu wa treason, anafera komweko. Albert Muwalo anamunyonga pamakako pomunamizira mlandu wa treason. Mkwapatira Muhango anampulisa ndi bomba pomunamizira mlandu wa treason. Rose Chibambo timamuona pa ndalama ya 200 kwacha, amene uja anathawa mdziko muno ndikupita ku Zambia. Lutengano Mwahimba kwawo ku Kalonga anamupha ndikutenga mtembo wake kukaponyera ku damu la Ng'ona ku Stella Maris, nkhani yake treason. Patricia Kaliati wamangidwa pa mlandu wa treason. Apolisi akunena kuti amafuna kupha Chakwera. 1983 ataphedwa Gadama pamodzi ndi anzake, madokota anaopsezedwa ndikutulutsa ripoti labodza. Lero aliyense amene akuyankhulapo za imfa ya Chilima akuopsezedwa.